Ka tangi te tītī, ka tangi te kākā, ka tangi hoki ahau, a Tihei Mauriora. Ko Sonny Ahomiro ahau, nō Ngāti Hine, Ngāpuhi me Te Arawa noki. I whānau mai au i Tāmaki Makaurau, ki te National Women's Hospital ki reira. I tupu ake au i te ngahere a Waipoua, Hokianga Whakapau Karakia, i Tāmaki Makaurau, i Ruakāka ki Whangarei noki. Kei Whangarei ahau e noho ana ki Taitokerau, ki, ki Aotearoa. He kaimahi wheketere ahau, e mahi ana tētahi wāhanga o te mahi hanga whare, he operator ahau. Ko te mea tino pai ki ahau, ki te ako te reo Māori me ngā taonga tuku iho me ōna āhuatanga katoa, i hiakai ahau mō tēnā kaupapa. Ā, kei te ako ahau te reo ki te kōrero i aku mokopuna, e tokorima aku mokopuna i kuraina i, i ngā reo rua, ngā kura reo rua, ā, ki Whangarei, ā, i Whangarei, i Whakatāne, ā, i a, a Piripani, tētahi kura ki reira. A, ko te waea te tau, tautoko, waea te kinaki a māku, a, kahore ahau e kai rakuraku, a, kahore ahau i a, manu tīoriori onoki. A, nō reira, haere tonu. E minaka ana taku waha ki te kai a te rangatira. Taku reo rangatira, taku kuru pounamu tuku iho. Mīharo kē ana ki tōna whakaari ka ora te memeha, te memeha te wairua ki te kōrero Māori. Kia kaha tātou, kia kaha tātou ki te kōrero Māori. I au e hi. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa.